peut-être que je n'ai pas dit que j'aurais un peu besoin de 30 centilitres d'eau pour faire la sauce au citron. Donc, je reprends. J'aurai besoin de 4 cuillères à soupe de maïzena, 100 g de sucre semoule, 2 cuillères à soupe de lait en poudre, ça c'est facultatif, 30 centilitres d'eau à température normale, une cuillère à soupe de vanille liquide, 2 gouttes d'essence de citron, 3 citrons non traités. Avec j'ai zesté un seul citron, les autres je vais les presser, un peu de sel, là les 3 blancs d'œufs, les 3 jaunes d'œufs et la pâte brisée. Donc je vais commencer par garnir ma pâte brisée d'haricots pour la mettre à cuire au four qui est allumé à 180, et entre temps je vais commencer à presser les citrons. بالنسبه للاخوات اللي ما تيفهمونيش باللغه الفرنسيه، فهنا غادي نعملوا طورطه الليمون الحامض اللي تجي واحد ديسير تري بون اي تري انتريسون. هنايا صوبت لا بات، عندي لا بات بريزي، انا صوبتها بالفرينه ديال لوبان لان الفرينه ديال لوبان تري انتريسونت، مهمه جدا. فبالنسبه يمكن لكم تستعملوا هي فرينه عاديه، كتاخذوا 180 غرام ديال الفرينه مع 90 غرام ديال الزبده اللي هي في حراره المطبخ، وتحركوهم مزيان، ومن بعد تزيدوا شويه الماء بارد عادي، ومن بعد تجمعوها وتخليوها في الثلاجه واحد 20 دقيقه، ومن بعد تطلقوها ما بين جوج ورقه ديال السوفيغيزي ديال الفران، ومن بعد ديروها في لو مول اللي بغيتيو وتكوها، ومن بعد تغلفوها بواحد الورق سوفيغيزي وتعملوا فوق منها اللوبيا او العدس باش طيب في واحد الفران اللي هو مشعول على 180 درجه. بالنسبه اللي خاصني واحد 4 معالق ديال مايزينا، 100 غرام ديال سنيده، 2 معالق كبار ديال الحليب غبره، هذا غير فاكولتاتيف، الا بغيتو تزيدو ما بغيتوش ما تعملوش، ما تيحيد والو. هذه 30 سنتيلتر ديال الماء، معلقه كبيره ديال فانيا ليكيد ديال هذه، واحد 2 قطرات ديال مسند الحامض، واحد 3 الحامضات عاديين مغسولين، وكنحكو وحده من داك الحامضات والاخرين غادي نعصروهم. بالنسبه وخصنا واحد شويه مليحه، 3 البيضات فرقناهم، 3 ديال بيض البيض و3 ديال الصفار ديال البيض. دونك في الاول غادي نعملوا هاد لاباط طيب هي بوحدها، وفي الوقت التالي غادي نصوبوا لاصوص اللي غادي نطيبوها ونتلاقاو من بعد. Voilà, comme vous voyez, donc j'ai mis l'haricot au-dessus d'un papier sulfurisé كيف كتشوفوا معايا. داك اللوبيا على الورق الزبده، ومن بعد غادي ندخلها للفوق واحد 20 دقيقه. Donc pendant je vais la mettre au four pendant 20 minutes. Ici j'ai donc pressé le citron, les 3 citrons. Je vais leur rajouter le zeste de citron bien sûr, et après je vais rajouter les 4 cuillères de maïzena, et je vais bien mélanger pour qu'il n'y ait pas de grumeaux, et après je rajouterai les 30 centilitres de lait et on se retrouve. بالنسبه هنايا درت الليمون المعصر، زدت عليه 3 معالق ديال مايزينا، عليه قشره ديال الليمون الحامض ها هي، وداك 30 سنتيلتر ديال الماء. ودابا غادي نحركهم مزيان هاك من فوقشات باش ما يبقى لياش لي غريم. Donc غادي نحركهم. Donc je vais bien mélanger pour qu'il n'y ait pas que la maïzena soit bien dissoute dans l'eau et le citron et le zeste de citron. Donc كتشوفوا معايا. Donc حنايا خلطنا مزيان
وانا غادي من بعد غادي نزيد له داك الماء 30 سنتيلتر وغادي نخلط مزيان، ومن بعد غادي ندير هكاك العافيه حتى يقصح لي شي شويه، ومن بعد غادي نزيد له واحد 50 غرام ديال السكر. Donc là j'ai rajouté l'eau 30 centilitres, je mélange bien, je vais le mettre un peu d'eau jusqu'à ce que ça épaississe et je vais incorporer 50 grammes des 100 grammes de sucre. Et bien sûr je vais rajouter quelques gouttes de citron, mais après on se retrouve. Comme vous voyez, donc j'ai mis sur feu moyen et je remue jusqu'à ce que la sauce soit un tout petit peu épaisse. Ne regardez pas là, ça c'est ma paella. Vous pouvez regarder la recette, elle est sur ma chaîne YouTube. بالنسبه لهنايا كي تشوفوا معايا فدرت داك الماء والعصير ديال الليمون الحامض والعزاز ديال السيترون مع مايزينا وحركتهم مزيان هنايا. من بعد غادي نزيد داك الحليب، داك 2 معالق ديال الحليب اللي هما غبره. هنايا كيمكن لكم تعملوه كيف يمكن لكم ما ديروش، ماشي ولا بد منه. Ici je vais rajouter les 2 cuillères à soupe de lait en poudre, mais ça c'est facultatif, vous pouvez ne pas les rajouter, mais ça donne un bon goût à la sauce. Donc comme vous voyez, j'ai rajouté les 2 cuillères à soupe de lait en poudre et je mélange. Ici ne regardez pas, ça c'est ma paella. Vous pouvez retrouver ma recette de la paella bien sûr sur ma chaîne YouTube. Donc ici je mélange bien, donc pas qu'il y ait de grumeaux. Bien sûr sur feu moyen. Et je vais rajouter bien sûr ici 2 gouttes d'essence de citron, d'arôme de citron. Ça donne un bon goût, ça accentue le goût de citron. هنايا واحد قطيره او 2 قطيرات ديال النكهه ديال الليمون الحامض، فهي كتعطي واحد الجوده لهاد لاصوص اللي غادي نعمر بها الطهي ديالي. دونك هنايا كتشوفوا لا بايلا، فعند يمكن لكم تلقاو لا روسيت في لاشين يوتيوب راها عافيه. هنايا مازال ما جبتها ديكوريها لي كوفيت اي تو سا، وهنايا غادي نبقى حتى تختار ليا هاد العقده هادي. Ici comme vous voyez mon mélange a épaissi un peu, je l'ai enlevé et maintenant je vais incorporer 50 grammes de sucre. كيف كتشوفوا معايا فهذاك الخليط ديالي الا معقد شويه حيدته من فوق وزدت واحد 50 غرام ديال السكر اللي غادي نذوبها ونحركها مزيان حتى تدخل في هذا الخليط. Donc ici j'ai rajouté 50 grammes de sucre et je vais mélanger et je vais laisser un petit peu tiédir pour ajouter les jaunes d'œufs. دونك تنبردو شي شويه، ومن بعد غادي نزيد البيض 3 صفر ديال البيض. دونك après je vais rajouter que les 3 jaunes d'œufs. Vous voyez, donc là mon mélange a tiédi un peu. Je vais rajouter les jaunes d'œufs. Là ici j'ai laissé ce qui me reste 50 grammes de sucre. Je vais battre les blancs d'œufs avec un peu de sel. Je vais leur ajouter le sucre et la vanille. Mais en attendant, là, je vais mélanger mes jaunes d'œufs avec le mélange. Voilà. بالنسبة لهنايا كتشوفوا معايا فأنا خلطت 3 ديال الصفار البيض
مع داك الميلونج اللي عندي وكنخلط مزيان. بالنسبه لهنايا كتشوفوا داك البيض ديال البيض غادي نضربو مع شويه د الملحه، وغادي نزيد له داك السكر اللي بقى لي وشويه ديال لافاني ليكيد. هنا كيف كتشوفوا معايا لاباط هي ديال الطابي. غادي نحيد هاد لاريكو comme vous voyez et je vais garnir ma pâte avec la sauce citron que j'ai faite. donc كيف كتشوفوا هنايا ضربت ليا لاباط، حيدت داك لاريكو غادي نعمرها بهذيك لاصوص اللي صوبت قبيله بالليمون الحامض والبيض. نتلاقاو. ici donc j'ai fait sortir